Abakunzi ba BMBC, turabaramukije. Jewe ni Mutoyi Nimi Jean de Dieu, nkaba ndi umukozi wa BMBC. Nkuko twama tubibereka, aha turi ku chantier yacu, aho turiko turubakira umukiriya wacu. Umukiriya wacu, abakiriya benshi musanzwe muzi ko batari ngaha mu Burundi. Aha rero ni imwe mu chantier dufise ngaha muri quartier. Nkuko tugomba tubibereke, umukiriya wacu yadusabye ngo tumwubakire iyi nzu mu buryo bwa kijambere. Rero nibyo turiko ngaha. Murabona ngaha ibikorwa biraremvye. Turabona naho amasaha yitereye, hariho usanzwe akurikirana ibikorwa byo ngaha. Turaza kuyaga kugira mushobore kumenya ibyaranguriwe ngaha. Nkuko mubona, turamubaza izina, hama tubandanye ikiyago. Murakoze cyane, bakunzi ba BMBC. Ku mazina banyita Butoye Bernard, ndi umwe mu ba chef de chantier bahagarariye ibikorwa bya BMBC. Nkaba ndi umwe ariko akurikirana ino nzu umukiriya yajejwe ishyirahamwe BMBC ngo rimusubiriremo ku buryo bushimishije bwa kijambere bugezweho. Murakoze cyane. Rero uyu mukiriya wacu yaduhaye iyi nzu ngo tuyimukorere. Yarifuje yuko tumushyiriramwo piscine. Nk'uko mubibona, piscine ikiri yubakwa. Turabatembereza indani. Naho iyi nzu ifise baraza nziza cyane. Nk'uko mubibona, mugenzi wacu ariko arabikurikirana. Murabona yuko ari ahantu hagutse ho guteramira. Turinjira indani. Nk'uko mubibona kandi, chantier iracyabandanya, hariho ibintu bitandukanye. Hanyuma aha niyo salon, iyi niyo salon yacu. Murabona ahazoja televiziyo, ni ahantu heza cyane. Hariho ama espace zitandukanye, ni ukuvuga ahantu hatandukanye dushobora gushyirayo utuntu dutandukanye, hamwe amashurwe canke amasanamu, ni ukuvuga amafoto. Turafise kandi na plafond nziza cyane iri mu bwoko bwa gypsum. Turafise kandi igice ca salon. Aha naho turi muri salle à manger. Salle à manger nayo ni ngaha murahabona. Hanyuma kandi turafise na cuisine. Cuisine izoba iri ku rwego twavuga moderne, ni ukuvuga aha niho hazoza cuisinier, aho ngaha hazoba ca kindi gitwara umwuka, ni ukuvuga aspirateur. Hanyuma ngaha hazoba hariho ububati butandukanye. Ngaha tuzoba dufise ngaha ahazoja akandi kabati, hazoja frigo, ahantu umuntu azokwicara kugira ateramireho, anywa agacupa canke afate ifunguro. Ndabibutsa kandi ko iyi salon yacu izoba ifise amatara meza cyane, amatara agezweho. Izoba ari inzu nziza cyane yakaka, umukiriya wacu azoshikira abone yuko by'ukuri dukora ibikora inka. Ndabibutsa kandi n'abantu bafise amazu bifuza ko tubaherahereza, bifuza ko tubasubiriramo, turabahaye ikaze. Si byo gabera? Yego cyane. Turanashimira cyane aba diaspora benshi bariko baratwitura kugira tubatunganirize. Kandi n'uwoba afise iciyumviro cyo gukoresha icyo twita devis, gucapisha, eka ama études yose ashoboka muzi kugira dukore inzu canke dukore izindi ouvrage d'art zikenewe, ibyo turamuhaye kaze, nibyo dushoboye cyane. Mwaraheze. Nivyo cyane, kandi tubandanya tubibutsa yuko ibintu byinshi dukoresha ngaha dusanzwe ari twe tubyikorera, dusanzwe ari twe tubyikorera, cyo kimwe n'abakozi babikora ni abakozi bo muri BMBC, ntabwo dukura hanze y'ishyirahamwe. Ni ukuvuga haba uw'amakaro ni uwo muri BMBC, uw'amatara ni uwo muri BMBC. Ni ukuvuga ugize ingorane ntonya, haba no mu ijoro, murashobora kutwakura igihe tuba twabakoreye inzu hakaba hari agapane kabonetse, haba uw'amatara, uw'amazi, wa telefone, wa kamera zose, byose dusanzwe tubikorera abakiriya. Ni ukuvuga amazu dusanzwe dufise muri BMBC Homes asanzwe afise ivyo bintu byose tubabwira, ni ukuvuga haba kamera, amakamera de surveillance, amatelefone, hamwe uri ngaha muri cuisine ushobora kuvugana n'umuntu ari muri étage hejuru mu cyumba. Ni ukuvuga mabuja ntazokwigora ngo amanuke abwire ibintu umukozi yifuza, oya. Ni ukuvuga iyo azoba ari muri chambre azotelefona n'umukozi wo muri cuisine ari ngaha muri cuisine, bavugane. Ni ukuvuga hazoba hariho iyo système. Kandi n'ikindi kandi, nk'uko mubona iyi salon nziza cyane izoba irimwo intebe dusanzwe twikorera, intebe harimo na za ntebe bita salon ministre, nazo nyine dusanzwe tuzikora. Kandi tukabibutsa kandi ko ivyo bikoresho nyine vyo mu nzu dushobora kubitanga ideni kuri abakiriya bacu basanzwe baduha ibikorwa byabo. Rero ntimwitinye aho muri hose, ntimwitinye, baba ababa ngaha canke mu mahanga, dusanzwe tububakira ku madeni mu mazu yanyu, kandi vuba vuba tugiye kubereka amazu aheze dusanzwe dufise, tumaze iminsi dukora. Niho ubu nico kintu turiko turakora muri iyi minsi, dushikiriza amazu y'abantu turiko turabubakira. None Berena, nk'uko mubibona iyi nzu hasigaye iki kugira tuyihe bene mwene? Murakoze cyane. Hanyuma urwego inzu igezeko, igeze mu rwego twokwita rwa finition. Ni ukuvuga urwego rwa finition narwo ruba rugizwe n'udu contrôle tuba twagiye turasiga, hanyuma tugasiga amarangi. Ni ukuvuga urwego tugezemo ni urwo gusiga amarangi, kuko ikibazo c'amakaro urabona twarahejeje, ikibazo ca plafond caraheze. Bo hageze yuko dusiga amarangi, hanyuma nyene tuyimushikirize. Neza cyane. Rero vuba turabereka twatanze inzu ku mukiriya wayo. Ni ukuvuga izoba ari inzu nziza cyane nk'uko nabibabwiye. Reka tugurize muri étage naho mushobora kurabira ijisho. Nk'uko mubibona turageze muri étage dushikiye muri salon ya kabiri, sibyo Berena? Aha ni salon ya kabiri, naho nyine izoba ifise umwanya wo gushyiraho televiziyo, na ya mwanya wo gushyiraho ibintu bitandukanye by'ibisharizo, haba ifoto, amasaha n'ibindi. Murabibona ifise impome nziza, ni plafond ni kwa kundi nyene nkuko yatubwiye. Ifise kandi baraza, ifise baraza nayo nyene, baraza nziza cyane, ifise plafond nziza, ifise izo ifise amatara meza cyane. Nkuko mubibona azoba ari inzu nziza cyane. Nkuko twaba tubibabwiye, nimwubake mwifashishije BMBC. Turi kumwe na mugenzi wacu ngaha, sinogumana ijambo, reka agire icyo avuga. Hanyuma abanywanyi bacu namwe bakiriya ba BMBC, turabashimira ukuntu mudahengeshanya kwitura ishyirahamwe BMBC ngo ribatunganirize imigambi yanyu myiza cyane muba mwiyumviye, haba yo kubaka amazu yanyu canke haba yo gukoresha ivyigwa vyanyu. N'ubu tubandanya tubaha ikaze, twongera tubamenyesha yuko uwituye BMBC ntazomaramara kandi ntazokwicuza. Murakoze. Murakoze cyane. Reka dushimiye abariko baratwumviriza bose, tubabwira babandanye bakurikirana ibiganiro bya BMBC biriko biraca ku mihora mubona ngaha hasi. Tubabwira kandi ko tubandanya tubakira muri ya migambi ya BMBC, ni ukuvuga twitiriye BMBC Homes. Tubabwira kandi ko mwoza kugura amazu atarahera, kubera ko hamwe hamwe haramaze kurangira kandi mu mwanya muto cyane. Rero twabwira kandi ko tubandanya twubakira amazu mu matongo yanyu kandi ku ideni. Ibyo turabibandanya tubikorera abakiriya bacu. Rero muri make, reka tubabwire ati iyo mwubatse mwubake neza na BMBC. Na BMBC. Murakoze.